Hai Mam, jumpa lagi di channel Wanda Ismail Di video kali ini aku akan berbagi resep lagi, kali ini kue kering lagi Ini kue kering sagu keju, ini enak, renyah dan lumer di mulut Mam Oh iya, ini juga bisa untuk isian toples di rumah, untuk ide jualan Dan resepnya sangat rekomen ya Mam Mau tahu gimana cara pembuatannya? Dan bahan-bahan apa saja yang dibutuhkan, tonton videonya sampai habis. Bahan yang pertama, di sini ada dua butir kuning telur, pisahkan dengan putihnya ya, Mam. Selanjutnya, 120 gram gula halus, boleh juga jika ingin diganti dengan gula pasir. 200 gram margarin atau butter, boleh menggunakan butter atau mix margarin dan butter ya, Mam. Langkah selanjutnya, kocok hingga lembut dan sedikit pucat selama kurang lebih 5 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing nah ini sudah lembut dan ini sudah sedikit pucat selanjutnya masukkan 100 gram keju parut atau bisa ditambahkan lagi sesuai selera kocok lagi hingga tercampur rata aja nah selanjutnya Masukkan 385 gram tepung sagu secara bertahap. Untuk tepung sagunya sudah aku sangrai sebelumnya dan ini dalam keadaan suhu ruang ya, Mam, tidak panas. Selanjutnya kocok hingga tercampur rata aja. Boleh menggunakan spatula atau mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Nah, ini sedikit berantakan, ya, Mam. Tapi, nggak apa-apa. Selanjutnya, ini akan aku aduk menggunakan spatula aja. Kalau misalnya baskom yang kalian gunakan lebih tinggi dari ini atau lebih besar, bisa tetap gunakan mixer aja supaya menghemat waktu. Selanjutnya, tuangkan santan kental, bisa gunakan santan instan, dan ini aduk lagi dengan spatula hingga tercampur rata. Teksturnya seperti ini, tidak kering dan juga tidak terlalu lembek ya Mam. Selanjutnya cetak sesuai selera ya Mam. Di sini aku cetak menggunakan spuit dan ini setelah diberi taburan keju parut. Selanjutnya karena aku oven, sebelumnya oven sudah dipanaskan, panggang dengan suhu 180 derajat celcius selama kurang lebih 40 menit. Oke, Mam. Sekian video sagu keju hari ini dari Wanda Ismail. Sampai jumpa di video berikutnya, dan jangan lupa, bagi yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe, like, komen, share, dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Terima kasih.